Tini oro jotono short film ni bagwi achuklaijak haino hai chini Thangsa Music Official short film. O channel o norok nai manai chini short film ni first time mono khaio. Kisa misa chwngbo cha chuya swrwng nailaijamani. Chawi mano, chayang mano norok chini o video no, chayang tong hwnkhe norok comment khai sai di bo jaga chayang tong. Hwnkhe chini cameraman, producer Gonji Kuphur, yang khe Miss Beauty, yang khe Makhiram. Chwng yo bwrwi sikok wng tongphuru. Kutuna swknai mono kumo chwng yo. Tei camera twi tongnai. Hwnkhe yang omo khe Kobita. Oron bono hero ni role o chan manjak, bwrwi maya wngwi bo lajama kapnai. Chini omo khe khoroksa. Hwnkhe omo khe kwpalni swijakmani gunda. No, no, nokhor norok nainai di. Pelwang. Bini mwkhang se, mwkhang se naisala talwa sijak khai bini. 2099. 2025 ang naikhe manai. Omo nang jibon khe naikhe janaya. Mono, mono yong rap ni phari dewa, mono ki screen thambai. Chini o short film o tini khai tongmani bumung khe Kwpalo Kwrwi. Nokno chini nai tongnai takhuk tei bukhuk songo lamsogo chini vlog o. Kha khlaio norok chini vlog nai tongna hinwi. Jara jara chini vlog o kwtal tongnai rok tak phano subscribe khaiya wngwi tongnai rok norok dakti dakti khe khainani chini short film bo phai tongo. Tai Thangsa Music Film Production hinwi tongo na, ah jaga o hwnkhe chini short film, o jaga khe short film ongkhornai, hwnkhe chini teisa Thangsa Music Official hinwi tongo, ah jaga khe chwng tabuk video, official video khainai album, album video khainai chwng oro, hwnkhe album music video, chini o vlog o to chwng tabuk short film ongkha glak, chini music, Thangsa Music Official short film, short film hinwi tongo. Chwng ah jaga chungi rok music video album khlaikha chwng ah jaga. Ah channel o ongkhornai chini short film, chwng tabuk short film kwtal omo first khai tongo. Bwswk jan cha chaya abo to saimano norok comment khai sadi, chini chaya tongkha o jaga taisa thik khaina tongo, omo hai rok sadi chwngno. Hwnkhe chwng twrwk twrwk khe chaitoknai tei thik khainani bo jaga cha chaya abo chwng thik khainani chaitoknai ta. Hwnkhe norokni support nango, norok support khlaikhe se chwngbo teibo kaham khe khaimanai, aboni bagwi ang nai tongnai takhuk tei bukhuk nokno kha bai khuk bai khe koio, norok chwngno kisa chubadi. Hwnkhe chini Thangsa Music Official tinta, tinta tongo chini channel, kaisa vlog, kaisa tongo Thangsa Music Official hinwi simi, tei kaisa short film hinwi swijak tongo. Hwnkhe chwng tabuk Thangsa Music Official o khe chini music video album ongkhornai, o jaga chini gan ready tong khojak tongo. Gan already yagono tongo tabuk chopjak, chwng kisa rang rok short ni bagwi, camera rok pailaijak, aboni bagwi video khaimaya wng tongkha. Khainai chwng twrwk twrwk khe khainai, tei bisi kwrwi chini o Durga Puja rok parni phano ongkhornai, swkang phano ongkhorwi mano. Chwng tabuk abo decision nalai tongo, buru jana ongkhorwi thango saimaya kho. Hwnkhe norok chini channel no tak phano subscribe khaiya tongkha khe, norok dakti dakti khe bell icon no sinwi chini channel no subscribe khlaina bagwi. Belai belai hambai naitongnai takhuk tei bukhuk songno, nongni belai hamjakma chwngno rwkha Chungi album, music video norok belai belai kheno chwngno hamjakma rwkha, tai chini o jaga nwng kwrwi khe ang le o jaga norok belai hamjakma rwkha. Hwnkhe omo khe norok teibo hamjakma rwna hinwi kha khlaio chwng chini music video tai short film rok khlai tongmani o jaga o. Chwng twrwk twrwk khe chaitok tongo, tabuk bahai khe khlainai video omorok chwng swrwngwi tongo. Belai belai hambai.